Владимир Путин хушӑвӗпе ҫӗршывра кӑҫалтан «Обучение служением» программа пурнӑҫа кӗртеҫҫӗ. Вӑл харӑсах Раҫҫейри 50 аслӑ шкулта ӗҫлесе кайрӗ. Вӑл шутра Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче. Ҫак ятпа пухӑннисене университет ректорӗ Игорь Кажанов саламларӗ. Вӑл пӗлтернӗ тӑрӑх, пурӗ кӑҫал пилотлӑ программӑна 126 аслӑ шкула явӑҫтармалла. Ҫавна май студентсем вӗренӳ е практика вӑхӑтӗнче курс ӗҫӗ е диплом ҫырнӑ чухне халӑхшӑн пӗлтерӗшлӗ ыйтусене татса пама пулӑшӗҫ, ыркӑмӑллӑх проекчӗсене хутшӑнӗҫ. Ку тӗлӗшпе педагогика университечӗ тӗрлӗ пӗрлешӳпе килӗшӳсем тунӑ. Ҫавӑн пек социаллӑ партнерсенчен пӗри Шупашкарти улттӑмӗш ача сачӗ. Пулас педагогсем куҫ курман ачасем валли ятарлӑ кӗнекесем ӑсталаҫҫӗ. Вӗсене шӑпах садикре сусӑр ачасене вӗрентес ӗҫре усӑ кураҫҫӗ. Ку енӗпе Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче 19 ҫул ӗнтӗ тӑрӑшаҫҫӗ. Пурӗ 200 ытла кӗнеке хатӗрленӗ. Кашни проект, чунран тухакан проект халӑх патне ҫитересси тӗп тӗллев пирӗншӗн, уйрӑмах педагогика университетӗнче ӗҫлекенсемшӗн. Ҫав шутрах ӗнтӗ паян пӗлӳ пӗрлӗхӗнче пуҫтарса пыракансемшӗн Раҫҫей шайӗнче хыҫалтан пуҫласа Чӑваш патшалӑх университетӗнче тымарланнӑ ӗнтӗ пӗлӳ пӗрлӗхӗ. Ку пӗлӳ пӗрлӗхне ытларах хутшӑнаҫҫӗ паянхи кун пирӗн ӗҫчешсем, вӗрентекенсем. Ҫав шутрах ӗнтӗ эп шанатӑп студентсем те хутшӑнасса. Ҫак паянхи проектра студентсем хӑйсен тунӑ ӗҫне халӑх патне ҫитерме тӑрӑшаҫҫӗ. Ку мӗнле проект-ха ӗнтӗ? Ачасене алӑпа усӑ курса, ӑс-тӑнпа ҫыхӑнтарса, пӗтӗм туйӑмпа усӑ курса хӑйсене аталанма май туса парасси. Ман шутпа, вӑл ӗлӗкхи патне ҫаврӑнни мар, паянхи компьютерсемпе пӗрле ҫӗнӗ меслетсемпе усӑ курса ӗлӗкхине аса илсе пӗрлештерсе ачана аталанма татах та лайӑх меслетсем туса парасси.